Fotojenik. Gel oğlum. Gel. Duman hadi. Yağız fotoğraf da çek. Gel. Gel Yağız buraya. Gelin mi? Gel. Gel. Hadi. Hadi popiş. Tamam dön Yağız. Şimdi yok. Bakın. Dur düşeceksin dur. Bak saklandı. Buraya saklandı. Gölge yok. Gölgeyi yok. Gölge kayboldu. Gölge saklandı. Çok rahatlar ya. Bak. Baba, Çok tatlı bir aslında, şey diyeyim gerçekten. mi? Ha. Gölge saklandı. Şey Gölge baba, yok. duman Uzaktan çok sevimliler. Özgür abi. Hani Aslan Kral da Scar Mufasa'yı uçurumdan atıyordu ya. Ha. Bak gene bir şey. Duman düştü. Duman dur. Gel buraya. Uzaktan çok sevimliler Yağız. Gel oğlum. Anne dumanın düşüşünü gördün mü? Evet. Ulan şu da dikenliymiş ya. Evet.